Мӕскуыйы уыд Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренков ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагимы кусӕгон фембӕлд. Министртӕ ӕрдзырдтой актуалон фарстатыл, уыдон нымӕцы дыууӕ куыстуаты хсӕн кусӕгон бастдзинад сфидар кӕныны хъуыддагыл. Взаимодействие чрезвычайных ведомств наших стран развивается уже более 15 лет и показывает достаточно высокую эффективность по ключевым направлениям деятельности. Подтверждаю, что между нашими странами сотрудничество неизменно относится к числу приоритетов российской внешней политики. В контексте дружественных отношений в октябре прошлого года состоялся визит в город Цхинвал делегация МЧС России, приурочена к 15-летию образования МЧС Южной Осетии. В ходе визита проведены конструктивные переговоры по целому спектру ключевых вопросов, образующих повестку двухстороннего сотрудничества наших министерств. Бӕрнон хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд техникӕ сифтонг кӕнынмӕ дӕр. Уӕрӕсемӕ цӕттӕ у зынгсивӕрзтытӕ хуыссын кӕныны нысанӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕй ӕмӕ хисӕрмагонд ӕдасдзинады ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнынмӕ сӕ хуссар-ирыстойнаг коллегӕты, фехъусын кодта Александр Куренков Гассеты Ибрагимӕн. Накануне сегодняшней встречи состоялось совместное совещание рабочей группы по вопросам взаимодействия МЧС России и МЧС Южной Осетии, в ходе которого подведены итоги проделанной работы и намечены конкретные пути решения основных задач. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ма кусынц методикон ӕххуыс бакӕнын нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн техникӕйы арӕзтады хъуыддаджы ӕмӕ йӕм дарддӕр дӕр хъусдарыны тыххӕй. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ ныхасгӕнгӕ бафиппайдта, зӕгъгӕ, дыууӕ министрӕдты хсӕн ахастытӕ рахиздзысты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. У нас есть к чему учиться и к чему стремиться. В конечном итоге проводимая нами работа благоприятствует развитию Республики Южная Осетия в целом, повышению благосостояния и защищенности нашего народа. Вопросы социальной поддержки, повышение размеров денежного довольствия, пенсионного обеспечения – это вопросы, интересующие каждого спасателя Южной Осетии. Понимаю, что эти вопросы зависят не только от наших ведомств, а прежде всего от правительств наших государств. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты ведомствӕйы видеоконференциты бастдзинад саразыны нысанӕн уагъд цӕудзысты мадзӕлттӕ. Иумӕйаг аналитикон куыст бакӕныны ӕруаджы видеоконференциты бастдзинады системӕ хъуамӕ скуса ӕввахс рӕстӕджы. Юго-Осетинская страна заинтересована в результатах нашей совместной деятельности, так как при вашей помощи последний год мы строим новый облик спасательного ведомства Южной Осетии. Делаем уверенные шаги и постоянно движемся вперед. Особо подчеркиваю, все изменения, вся динамика в развитии происходит при вашей активной помощи. Прежде всего, это внесение изменений в организационно-штатную структуру, оснащение различными образцами специальной техники, снаряжения пожарного и другие вопросы. Хочу выразить признательность рабочим и экспертным группам за плодотворную работу, за внимание к нашим просьбам и пожеланиям. Кусӕгон фембӕлдты фӕлгӕтты ма Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренков фӕхуыдта нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджыты ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты профессионалон арӕхстдзинад равдисыны 15-ӕм ӕхсӕнадӕмон салон «Комплексная безопасность 2024» хайад райсынмӕ. У нас на старте интернациональная сборная Академии государственной противопожарной службы и Республика Южная Осетия. Итак, скатки рукавные 20-килограммовые взвалили на плечо и, ну, достаточно быстро поднимаются ребята. Слушайте, ну, действительно, на такой жаре, при 30-градусной жаре, действительно очень сложно исполнять такие физические нагрузки. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты фыццӕгӕм июньмӕ. Сӕ нысан у ацы профессимӕ фылдӕр хъусдард аздахын ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Хайад ма дзы исынц Уӕрӕсейы Федераци, Беларусь, Серби, Монголи, Саудовская Аравия, Бахрейн, Камерун ӕмӕ Казахстаны командӕтӕ. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.